E le taofi o lena ua palepale le anua le taumafataga o le aoauli. A se vai malo. Ae matou te taofi foi, o le a faka ia siga o le manuula i luga o lona fataula. Aua o lele ua ifo i Tuasivi faiva o ona siga, a ua ifo foi le galoa i lona toomaga mutia i lenei vaega o le aso. O ou manatua lea, tofiga le vai mutia, o faapea ai, Saausi ma Salevaogogo, Vaai le tumua lena e momoli i malae o le vavau. A o outou tupai matuna, tupai lelei, tupai masiva, omai gao i Salafai. Omai gao i Salafai e kau le kiki ma sui le ula aua le lauga a Leulumoega. A o tofiga foi le siu faitotoa, i Siumoo ma Vaioa, na malele ai le Malietoa. O oe Saleutonu, o le aelima matua i tofiga. Tomaka o le a lua feagai ma le fale Safu. A o oe Seiuli, le fale tauatua masaga lena e tou te faafeagai. Le ulu ai alii, o le a tou feagai ma Saleutonu. E a Faleata, e pausisi ia te oe le lauga a Tumua. A o tofiga foi i Mulinuu ma Sipolikaemo, a malele ai Fonoti le tupu. Lufilufi ma Tuisamau, le susuga lena e te lua tiu ai. A o oe Leulumoega, e te alu ma lau fetalaiga lena. O Faeogo, e toaono pou o Lufilufi, e falefitu ia te oe. Fitu pou o le fale Malietoa i Malie ma Vaitoelau, ae falevalu ia te oe. Fale iva Leulumoega e fale 10 ia te oe. A oe Toleafoa e faalagi ia te oe le aualuma a Samoa. O paia ma tofiga ia fai mai na ao ai Samoa, na maua ai ona ao ma ona iu, na maua ai fetupu pula, tulakia ma tulatoa, tu-tafaitoa ma tootoouli o le atunuu. A o le fesili, fea ua ao i ai Samoa? O matua lea, ina ua malaga le Malietoa i le tamaitai e saili se ao o lona Malo. Tali le Nafanua, talofa e Malietoa ua e tuai mai. Ua e tuai mai. Sau na alu e afio i lou maota i Poutoa, ke afio i lou nofoa vaevaeloloa, e tali le lagi se ao o lou Malo. A suli ia, suli vaaia o tama faasau a le Talalelei, ina ua suluia ai le maota i Sapapalii, Taniu feagai ma le ata. Faleu ma uta agiagi, a Malaeola ma Nofoaga. Lele faaukagi pea i totonu o tu e fa o Samoa, le Talalelei, ae a ona auauna totofi. Ioe, o suli vaaia ia o le lagi. Ona matou faapea lea i lenei aso, se ua faafetai, ua tou olooloia i aso e lua ma aso e lea sa tou feagai ai ma le fetalaiga ia Bob, ae a le tina matua ia Gaui ma lenei aiga. O lea, matou faapea lea lau Afioga Pakele le Taitai o Saukika. O ai le igoa o le faifeau? Momoli atu le faamalo ma le faafetai. O lau Afioga lea sa e tu le foe, aua le Misi Sapaia, taulaga osi, aua toe sauniga o o le fetalaiga ia Pouli. Ia ua avea foi lea ma faamafanafana i tina i Agaui ma lenei itu o le aiga, ae a aiga na lua. O faapea lea, ia alo mai lau afioga. Ia, Fakelikuli, o lou faakamalii lea. O lena ua molimoli atu le suiga ma lona laei. Ia, ua foufou atu le amo avesa. Ia, o lou sua Kalasua, o le magu papalagi lea ua tuu i totonu o le teutusi lelei na e mama, e $1,000. O ia $2,000. Ia, e usitai atu i le magiti lea o tamalii. Ia, ua saili saili e le tiga lea, pau o le foai a le Atua, o le ia le tofa ai lau Afioga i le Taitai o le Sauniga. O lou pasese lea Pakele, lau Afioga i le Taitai o le Sauniga, ia e utu ai lau sa leaga ua fai si taugata le suauu. Ia, tatou faamoemoe pea ia Trump po o afea maua ai le fesoasoani, ia e $2,000. O lea foi e maua i moega o lea sa faaaloalo mai le paolo. Ia, i lau Afioga Pakele, lau Afioga i le Taitai o le Sauniga, ia, o lau tofa lea. O lea foi na aao le tatou paolo, ia, i lau teutusi e $1,000. Lau Afioga Pakele Kuale, ia alo mai. Faafetai le lagolagosua i le aua foi le taulaga osi ma le galuega. Ia, i le paia maualuga o le aufaigaluega. Faafetai tele. Ia, o lou faakamalii lea, o lea ua molimoli atu le suiga ma lona lae, foufou atu le amo amusa. O lau sua kalasua lea, o le magu papalagi, o lea foi ua teuina i totonu o le teutusi, e $1,000. E usitai atu le magiti lea o tamalii. O lau tofa lea, sau tofa, sau tofa, sau tofa, aua le matamata. Ia. Ia, o lau tofa lea. Faamalulu atu. Ia, o lou pasese lea, e $1,000. O lea foi na aao le paolo i nei taeao. Lea na faaaloalo mai le paolo, ia, o lau tofa lea. Ia, o lau teutusi lea e 500, faaaloalo mai ai le paolo i nei taeao. Afioga Pakele Peni, ia, faamalo lava le onosai. O lou faakamalii lea, lea ua tapenaina. Suiga ma lona laei. Ia, lea mausa lea ua foufou atu. Ia, tua. Pakele Peni, o lou sua ka sua lea, o le magu papalagi foi. E $1,000. O ngā ua faateutusi atu ua lelei ngā e faigofie. Ia, E ou fikaʻi aku i le ie lea o le Malo. Ia, pakele kuale. Ia, o lo kua whalea. A mina pakele pengi. Pa malulu atu. O lau kua whalea. Ia, o lou pasese lea e afe kala, sau tikengi. Lau Afioga i le Tiakono, Tagako, faafetai. Ke le i faalogologo kiga. E i oo ai le aso na amata mai ai na tatou taumavae ma le fetalaiga ia Pouli. Ia ma aso uma lava seia oo mai le so. Malo Sagako. Faafetai tele. Lea e molimauina e lou mamoe lea e matou tina fua ia gau. Faafetai tele. Ia alo mai o lou faatamalii lea ua alu atu. O lona suiga ma lona laei. O lea ua foufou atu le amo afusa. Ia, o lou sua kalisua, ia o le povi, ia ua faakeukusi lelei e afe kala e lelei lea mama. E ufukai, ia, o le ia lea o le Malo. Ia. O lau tofa lea, lau Afioga i le Tiakono Sagato. Ia, o lea ua avatu ai ma le faamalu lea, ia, ua i ai uma teuteuga atoa ma mea uma i totonu, e 2000 kālā. O lea foi sa faaaloalo mai le tatou paolo nei i le taeao i lau Afioga i le Tiakono Sagato, o lau tofa lea. Ia, o lea foi na faaaloalo mai le paolo i lau teutusi, e afe kālā. Ia, o lea lava sa giga nei i le taeao mai le paolo, le Afioga i le Tiakono ia Siosi. Ia, atonu lava manu o le fesili. Uilagi, leaga o lea ua avatu, o lea po i ai i le, o afio i le Afioga i le Tiakono ia Siosi. Ia, faafetai, faafetai i lau Afioga i le Tiakono. Ia alo mai, o lea o le a tapena atu lau faatamalii lea. Ia, suiga ma lona laei. Lea ua foufou atu le amo amusa. O lau sua ka sua, ia o le manupapalagi foi e afe kālā lea ua faateutusi atu. Ia, e upikai atu le giki lea o tamalii. Mai tatou mea fega e na. Na, na i. Ia, Siaosi, lau Afioga i le Tiakono, ia, o lau tofa lea. Kakala le ie. Lau Afioga i le Tiakono, Siaosi, ia, o lea foi sa faaaloalo mai le tatou paolo nei taeao. Ia, o lau tofa lea. Ia, o lea foi na tauaao le paolo, ia, O lou pasese lea e $500. Ia. Ia na fesili atu aku i lagi po i ai se isi a kākou faafeagai. Ia, mai te kofa. Ia, o lea e maitau atu o gae, susu mai gā le susuga i le Pikopo. Susuga i le te kofa. Ia, alu. Lau kofa lea. Ia, lau susuga le Epikopo, Falemaiku, ia, o lau fekusi lea e $500. Ia, o le susuga i le isi faifeau, le soapu. Uilangi, o saa po o sipa. Ia. Ia, lea, kofa lea. Susuga le faafeagai. Maiava, ia. Lau susuga Maiava. Ia, o lau kofa lea. Molimoli atu ke kusi lea e $500. Ia, Uilangi, kapufua. Oi ai. Ia. Uilangi, a o si o liliu ifo ai i singa sekoke lea. Leaga o lea faaalu a le aufaigaluega. Ma e i ai foi le manatu e le taia i fale, leaga lea foi e susu atu taulaga tagata nei ia mea i ai. Ioe, le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia, ae a le afioga i le Tamaitai Sa ia Sister Evelina. Sisa. Ia. Sisa, sisa, sisa. Lau afioga, ia, lau susuga i le faafeagaiga Sisa. O lau tofa lea. Mai, ia. Mai mai lei. Ave kua ile. Ia, lau susuga Sisa. Ia, o lau teutusi lea e $500. Mai. Ia, lau afioga Sister Evelina, ia o lau tofa lea. Ia, ai, ai, mai, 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 Kauanga i luma. Ese, e, amu, kene ko lima se. Faafeaga po ko kai ko lua pe pe. Ia, lau afioga Sister, ia o lau teutusi lea e $500. Ia. Uilangi. O vaai atu lava lea ua amata ona taufoufou i tai lou sa. Ae leaga e faigata o lea sa tatou mafuta i le aso ua sola. Faigata o lea na afio mai lau Afioga i le Taitaifono. Ia o sui lava ia o le ofisa ma le, ma le Ekalesia. O lea, ia le Ekalesia e. Ia, faafetai tele i le Matagaluega. O le tou faatamalii lea ua tapena. Ioe, faafetai i le manatu maualuga ia Gaui lea ma le fanau. Ia, ae a le usuia o le fono o le fetalaiga ia Pouli. Ia, o le a mapusa lena ua foufou atu. Ia, o le sua kasua, ia o le magu papalagi foi o lea ua kou o le teutusi. E $1000 sau se isi e i le mea lea. Ia, e utai atu le magiki lea o Kumali. Ia, Ilagi, aga faigata le ia lea na maau i ai le Ekalesia, lea ua toe tofa atu ai le Ekalesia. Faafetai, leaga e leo ai le Matagaluega. Ia, aemaise foi le Afioga ia Pakele ma le aufaigaluega, ia aemaise lau Afioga i le Taitaifono, ia ma le laulau, ia o le tofa lea. Unaki. Ia. O le pasese lea o le Ekalesia. E 2000 kala. Ia, o matou foi e alu ai le usikai, e alu foi ai le i'a faaaloalo. Leaga o tua'i lea e omiomi mai ai computer ma mea uma. Lea, ia, lau Afioga i le faletua, le faletua o le Afioga i le Tiakono, Sagato. Ia, o le meaalofa lea o le matou tina ia Gaui i lau Afioga. E $1000. O le faletua o le Tiakono Sagato. Kai. Ia, Tuilagi. Kuga o lena ua tea atu lena vaega e paia maualuga i le Ekalesia. Ae manatua foi so o se vaa e i ai le kapiteni ma lona auvaa. Ua uma la le au ofisa e taitai o le sauniga ma le aufaigaluega. Ia, outou lea i lalo ifo o le isi rank foi lea. Lau Afioga i le Taitaifono, alo mai, o lau teutusi lea, o le meaalofa lea o le agaui ma le fanau. O lenei itu o le aiga i lau Afioga i le Taitaifono. Ia, e $500. Lau Afioga i le Sui Taitaifono o le Ekalesia, ia, o lau teutusi lea. Ia, e $500. Ia, o lau susuga i le failautupe o le Ekalesia, ia, po o le teuoloa foi, ia, o lau teutusi lea. E alofa lea o le matou tina ia te oe. Ia, e i ai lava talitonuga leaga e palefeagai lava ia mea uma i le tou laulau. E ui lava o lea e i i le failautusi, ae le fai tua le mea e tatau ona fai. Lea, ia, Lorraine, o atu le ta teutusi na e teu faalelei ou te toe tapa atu i isi taimi. Ia, o lea e maua i moega na oo mai foi le mafutaga tina, ia, ma le laulaau, ia, ma le latou faiteu. E le mama afisi i le tina lea ia Gau ma nei tua le aiga. O lea, o le meaalofa lea Gaui ma fanau i le mafutaga tina e $500. Aufaipese. Malo lava le fogafoga, mamalu ai mea. Momoli atu le agaga o le faafetai tele i la outou galuega fita sa outou fita i tuga i ai. Amata mai lava ananafi seia oo mai lona mutaaga i le aso, aemaise le po anapo sa outou galulue e le faalogologo tiga. Lau susuga i le taitai pese ma le aiga aufaipese, ia, o le meaalofa lea o le tina ia Gaui ma le fanau e $2000. Ia, e faapea foi le susuga i le faiaoga pese. Aua e mea lea e fai atu ai o e aoga lelei e fai le goka, ia lea, o lau tuutusi lea. E $300. Faamalo i lau susuga i le faipese. Ese ma matagofie o viiviiga ma fogafoga. Ia. Ia, o lea foi e maua i le ala o lea sa agalelei mai le au talavou. Mautinoa lava e leai se itutino o le Ekalesia e malolo. Momoli atu le agaga o le faafetai tele, au talavou, ia o le meaalofa le agaga ia te outou. Ave ia paketi. E fia? E $700. Ia, le fanau a Maria, faafetai tele. Mea uma sa tou aao ma gapatia ai, ia, o le meaalofa le agaui ma le fanau. E $700. Ia, Uilagi. Ia, na ona toe fesili tasi lava. Ke ia ua i ai se isi e galo. Ua e misi atu loa i i, you miss the boat. Ia, o le meaalofa le agaui ma le fanau i le au kalimisa. Leaga o itutino uma o le Ekalesia e taufai galulue faatasi ia maua ai le tino atoa. Ia, e $300. E i ai le manatu o lea ua tea atu lena vaega Tuilagi. Afai o lea ua faasopolia, mai ai. Ia, alualu lea o se matou tala foi mai. Lau Afioga i le Taitai o le Sauniga, lau Afioga Pakele ma le aufaigaluega. Lea ua fai lava lou fofoga Tuilagi aua foi le aufaigaluega ma le Ekalesia. Ae a ona tulaga tofi, e matou te faamalulu atu. Ua pupuu lava aao o le tina ia Gaui ma lenei itu o le aiga. Pau lava o mea ua tatalo atu le Atua tali mai, lea ua osi ai le taulaga i le aso o. Aua o lea, ia e matou te tatalo, ia maua pea le tofa faale-Atua i le aufaigaluega. Ia, aua le lafu mamoe ma le Ekalesia i ona itutino eseese. Matou te tatalo foi, ia, lau Afioga i le Taitaifono ma le Laulau ma le Tulaga Tofi a le Ekalesia, ia faapena ona i ai le soifua maua ma le lagi e mama. Ia maua pea lau tofa, ia aua le foefoeina o mataupu a le Ekalesia, ia aua foi le Atua ma lana galuega. Ona matou faapea lea, ia se taimi o le a tatou tatala, ia alofagia e le Atua. E a le makui ma le magao ma le maa faalaveaao, alofagia e le Atua ia tamole le ala, i le toe talaao atu ma le afifio atu. O matou upu mulimuli, tatou taumavae e pei o le mavaega i Sapunaoa. Ioe, tatou feiloai i manu, tatou te toe keke'a foi i manu. O le matou tala lea, faamanuia foi le itu, le itu o le aiga, tina matua ia Gaui, ia ae a taulaga tagata o le itu, ia ma suli ma feoi o lenei itu o le matou aiga, soifua ma ia manuia. Ua faamalo fetalai mo e oko i lenei vaega o le aso. O paia ma mamalu o Malaefono ma Maota i loko Soa, Lepea ma Vaitugutu, Moamoa, Mua, Fogafuafua. Ua maea ona e faginiu vaega ia le aso. O paia foi e lagi e fia aua le usuia o le fono. Ua maea ona e asaina. Ma ou te le toe asaina foi le vaosa lea. Ai. A o le aso, tatou ave laia o le faamua ma le faafetai i le Atua. Ai. Ua lea ua fuli manu, ua ae le tautai, i lana faatamasoaliiga, le paia o le aufaigaluega a le Atua, aua sauniga o le fetalaiga ia Poutu. Lau aka o le atunuu i lona oliolisaga tumau e oo i le faavavau. E le mafai lava ona faaitiitia le tatou viia o le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, aua o lea ua tau lau o le faamoemoe. O lea foi ua maalo le ua e alo i au keuga faale-Atua. Aua le paia o le aufaigaluega a le Atua lea. Ua e tatala le fono. E le paia o lau taaloga pea. Fala o fale o le Ae a le tauga sa Niumao ma sa laia sa ua tatala le aso ona le ona o matau o le aufaigaluega lea a le Atua. O lea e momoli atu ai le agaga faafetai. O aso lenei e le faigofie. Ae o lou matau le Atua ma lou finagalo aua le asiasiga o le aufaigaluega a le Atua lea ua mafua ai le aso ma ou faaaloalofa atu. E le tau selu atu toe ofi. Lea e kai mai tina matua ua le masani i faaaloalofa i aso faapenei. A o se ua le ola lea. Ua fata luga ua fata lalo. Ona faapea lea o se matou faamatalaga nei i O lea foi ua e faaaloalo i itutino eseese lava o le Matagaluega e a le Matagaluega. Leai o le upu togi lava e le faapea na omai e faailoa e aumai loa. Ae peitai, o lou silasila i le Atua ma le tatou mafuaaga lea ua mafua ai le faaaloalo ua aoaotetele. O le Atua ia, o le Atua alofa, o le Atua pulepule tele. Faaifo mai lagi ma faamanuiaga, e toe faatututu mea ua faavavau i manoga le a. Ona valevale alofa aua le usuia fono ia Pouli lea. Ia maua le soifua laulelei i tina lea ia Naumi. Maua foi le tofa tala i le paia o aiga. Ia maua foi le faautautaga i lau fetalaiga ma ona tumakee pea lou tootoo. Aua le vaifale ma le vaifafo i aso faapenei aemaise le tausiga nuu ma le aiga. Liliu mai foi lenei itu o le malu. Ia maua le tofa mafula i le Afioga i le Taitai o le Pule o le Matagaluega. Ae a i Patele, Patele lea, ia maua pea se finagalo aua lo latou valaauliaina. Maua foi se finagalo o le Afioga i le Tiakono lea, lea ua faalogologo atu o lea la fai ma momoe mai. Ioe, ia, ua tofae ma auli lava ia aua aso faapenei. Maua foi se finagalo i alii faifeau ia, ia aua foi i afioaga o lo o tautua ma auauna i Talalelei. Maua se mafutaga fiafia i le paia o le Matagaluega i ona vaega eseese. Maua pea i matou se mafutaga fiafia ia aua le matou Matagaluega. Ia, o le matou faamatalaga lea o lea Ia, koe la ki ngā mea lea ua pupuu lava. Ia, ia, koe ono. Nge ke ua whauma ka upu a lea langa o lea ua koe musumusu mai ia. Langa o lea nga maua i moenga o lea sa au ai le afioga i le Masiofo. Le afioga i le Masiofo i le Famuliga Tufea. Leai o lea la a faailoa i o lea e alaala mai le susuga i le Epikopo ia Falemai. Ia o lana faakamalii lea i nei o lea la kape ia e momoli i ai se kai. Ia Vilagi, leaga o lea e makau atu agai ai ia le auvaa faafalupolu o le Ekalesia. E i ai nai toeaiina na o lea e musumusu mai Lorraine. Ia, ai o nai toeaiina na o lea e fesoasoani malosi foi i le tapenaga o mea o le Ekalesia. Ia, avatu le latou tai kālā lea e. Ia, e maua ai foi le latou taula i le afiafi. Ia, masalo o lea ua faaifo ai ia Kimalie lau fetalaiga Tuilagi. Lenei aso aua le fofoga taumolimoli a lea le aufaigaluega o lea se sao mai. Ou faapea lea, ia, matou te le toe sii lava se isi matalalaga. Ua kamae tasi e pei ona fetalai leaga a tatou e oo lava i le ooooga mea, ia leaga e pei ona ou fai atu, o oe lava o le isi ia, o oe o le uluai pule. E faafeagai ma Tumua. O lea, faaiu matou upu ma tatou tala i le aso lenei, o lou lafo lea e $300. O le taumafataga lea ua tapenaina aua ia le aufaigaluega, lau Afioga Pakele ma Pakele ma Pakele ma Tiakono, ia ae a le nofo a too i totonu o le Ekalesia ma le aufaipese Kalimisa ma le au Asagato Maria. Ia, lea ua tapenaina le tou taumafataga mai malu lea. Ia, ona faapea lea o matou tala, ia manuia tele lava lenei aso. Ioe, ia faatasi mai le lagi mea uma. Ia maua lau lauga. Aua ne i soloa le fue pe gausia le tootoo i le atuponiu. Lagi, ia maua pea le soifua maua i le aufaigaluega a le Atua. Amene ma amene. Ia, ok, valaau atu ma le faaaloalo lau Afioga Pakele. Ia, e faauma mai ia, i sau faamanuiaga i le tatou aso i lau Afioga i le Tiakono. Malo lava le sausau. Leai. Resi. Au fai pese ma le ekalesia. Mo uma. Ia, o iai. Ia, ka fai magaia ka kai tapo ai. Ia lona uiga sa i le amataga e faapea foi ona po nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. Amene. Matou tatalo alofagia le agaga o le fetalaiga ia Pouli, pena ona mapu atu i ou alofa. Manuia foi le aiga, aemaise o latou faanoanoa o motusia o le mafutaga. Matou tatalo lea ma lolega e ala ia Iesu Keriso, lo matou Alii. Amene. I luga ia i tatou uma faamanuiaga a le Atua ua le ona le manauma i le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Vai. Vai. Sagako e i ai mea ia e emoemo gagei i e ke faalogo mai lou emoemo ia oso mai loa. Faapāpā mea. Malo lava, Tui.